Anlatacağım temizlik ve bakım işlemlerini rutin olarak yapın. Makinenizin körüğünü temizleyin arkadaşlar. Delikleri vesaire önemli. Bir de her videomda anlatıyorum. Tahliye motorunun filtresinin temizliğini yapmayı unutmayın. Elektrikten ilişiği kesilmiş olsun makinenizin. Sonrasında diyorlar ki evimi sel götürdü. Götürür arkadaş, elektrik açık olursa, makine çalışıyorsa sel götürür. Neyse, geçiyoruz deterjan kutusuna. Burası da her yıkama sonrasında temizlenmeli, ondan sonra kaldırılmalı. Devamı gelecek arkadaşlar. Easy mi? Easy tabii ki de.